Hră hiăp hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua 14 amăng thun đăo. Mă mơ̆ng hră hiăp Matthêô črăn 10, mơ̆ng glông 16 truh glông 23. Anai Kâo pơđar ƀing gih nao kar ƀing triu tŏng krah kơpul asâo tan. Anŭn hơdĕč bĕ kar ala, jĕ bĕ kar kơtrâo. Samơ̆ kơđiăng bĕ kơ mơnuih mơnam, gơñu amra jao gih pơ khul phat kơđi hăng ataih gih amăng sang jơnum gơñu. Yua kơ arăng amra ba gih pơ ƀing khua, ƀing pơtao, đah mơ̆ gih ngă gơ̆ng ƀơi anăp gơñu hăng anăp ană čar kơwar. Lơ̆m arăng jao ba gih, anăm bơngơ̆t hơgĕt hăng hiư̆m lĕ. Lơ̆m anŭn amra brơi kơ ƀing gih thâo hơgĕt lĕ. Yua kơ ƀu djơ̆ ôh ƀing gih pơhiăp, samơ̆ Jua Ama ƀing gih pơhiăp amăng ƀing gih. Ayŏng jao ba adơi kơ arăng pơdjai, ama jao ba ană pô, ană kơdơ̆ng glaĭ kơ amĭ ama, hăng brơi arăng pơdjai gơñu. Djŏp mơnuih amra hil kơ ƀing gih yua kơ anăn Kâo. Samơ̆ hlơi pô krong kơjăp truh pơđŭt, pô anŭn amra klaih. Lơ̆m arăng kiaŏ mă ƀing gih amăng kơđông anai, đuaĭ bĕ kơđông pơkŏn. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, ƀing gih ƀu hmâo nao pơ djŏp kơđông Israel ôh, hlâo kơ Pô Ană Mơnuih rai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ră anai Matthêô čih glaĭ arăng kơpĭ kơpĕt ƀing juăt tui Yêsu Khua. Mông anai yơh tơlơi ta mơ̆n pran jua ta. Mơ̆ng đưm leo dih, ƀing ba tơlơi hiam, tơlơi klă. Mơ̆ng hiăp Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ană mơnuih ta. Lu yơh arăng rơañ, arăng kơpĭ kơpĕt, arăng pơdjai, arăng taih, arăng čang tơkuai. Ră anai ta ƀuh pơmơ̆n, tơm brơi anai. Arăng pơyơr pran jua, bơngăt jua mơyang Anphongsô Xavier Trương Bửu Diệp, djai kơ ană mơnuih, djai kơ ană triu. Mông anai yơh, Khua Yang ƀuh, ñu hơdip tŏng krah ană triu, hăng djai yua ană triu. Ta mơ̆n pran jua ta anŭn mơ̆n, mơ̆ng đưm leo dih, ƀing 12 juăt tui Yêsu Khua. Ñu mă bruă, ñu ba tơlơi hiam tơlơi klă, ƀu mơnŭk mơnua ôh, tơnap tap, djai arăng taih, djai arăng amăng, djai arăng djik djak, khă kơčuh, djai arăng djŏp mơta, čah drah, tuh drah čah asar, lar klĭt. Tơ mông rơnŭk anai, ta mơak yơh, mông rơnŭk anai, yua ta alah ta pô đôč, ta lĕ biă, ta ba tơlơi hiam tơlơi klă, sang adơi amai ƀôn lan ta. Anŭn Yêsu Khua iâu jŏk abih ană mơnuih ta, kiăng ta ba tơlơi hiam tơlơi klă. Adơi amai ta, kiăng abih adơi amai ƀôn lan ta, thâo krăn Khua Yang Adai. Yua Khua Yang Adai pap đơi kơ ană mơnuih ta. Hơdip lŏn tơnah anai gleh glan laih. Ñu brơi kơ bơngăt jua ta bơni anăp rơnŭk rơnua pơdơi pơdă, amăng dêh čar pơtao Adai. Anŭn mông anai ta tŏ tui dơ̆ng klon Yêsu Khua ta yơh nao ba tơlơi hiam tơlơi klă kơ adơi amai ƀôn lan ta, kiăng ƀing ană bă Ama Adai, kiăng thâo krăn Ama Adai soh. Ta gir tui rơweh adơi amai ta, kiăng ta mŭt hrŏm ba tơlơi hiam tơlơi klă. Anăm pơngơ̆t pơngiañ ôh, mông anŭn hmâo Jua Adai dŏ tơm ta, pơdjơ̆ brơi tơlơi hiăp ta, pơdjơ̆ brơi tơlơi hơdip ta, kơ ta ƀu hmâo pran jua, lĕ hmâo pran jua, đaŏ gưt sĭt nik, ta amra ƀuh yơh, kông ngăn Khua Yang Adai brơi kơ ta, rơnŭk rơnua amăng drơi jăn đeh asar, hăng rơnŭk rơnua pơ hrơi ta tui jơnuč bơngăt jua ta. Rơkâo mơ̆n Khua Yang, rơkâo mơ̆n Amĭ Maria, wai lăng ană bă ñu đa, lu mơ̆n ană bă ñu, thâo krăn Ama Adai laih, Khua Yang Adai laih, samơ̆ kơƀah, dŏ hưp ham, anŏ ngui ngơr hưp ham đeh asar, dŏ du rơmuăn, rơkâo Khua Yang pap brơi, pơdưh tai boh pran jua ƀing ñu, thâo pơkra, thâo pơhaih, đuaĭ glaĭ pơ Ama Adai. Mông anai Ama Adai dŏ čang rơmang kơ ƀing ñu, rơkâo Ama Adai pơdjơ̆ brơi tơlơi hiam tơlơi klă. Anăp kơ anăp jao Ih, Ih pap kơ mơi đa, bơni, amen.